Bonjour les amis. Bon, il y a la radio, j'espère que ça ne va pas gêner. Alors, à la demande générale de Monsieur Steve, voici donc mon rifle Winchester de chez Huberty que j'ai acheté dans les années 70. Je ne me rappelle plus tellement bien. Hein. Bon, vous voyez, il y a une boîte de culasse merveilleusement jaspée. Hein. Par contre, il y a un peu d'usure sur le bronzage parce que c'est une carabine avec laquelle j'ai chassé. Par contre, on n'a pas un coup dans le bois. Hein. Pas un coup dans le bois. Parce que j'y faisais très très attention. Et en plus, à l'attention de Pat Hibbeler, c'est un bois, bien entendu, qui a été traité au trou à huile. Hein. Donc il y a une belle patine bien lisse, très douce, sur le fût également. Hein. Aucun grumeau. Voilà, alors le canon est assez long, hein, puisque c'est un rifle. Donc le canon, c'est un long canon octogonal, avec le magasin en dessous, qui évidemment est plus long que celui de la carabine, et évidemment tire plus de cartouches. Hein. Avec celle-ci, on est à 14... Enfin, il y a la loi française qui limite à 10 coups, mais celle-ci, en fait, en tire 14. Ah, j'ai oublié de vous dire, ce bronzage de la boîte de culasse, là, a été fait au chalumeau par ma pomme, et ensuite verni avec un vernis à haute résistance. Voilà. J'adore cette carabine. C'est une de mes favorites dans ma collection, avec le rifle 1892 en inox en 45 long colt. Celle-ci est en 44-40. Voilà. Une belle carabine auquel je tiens énormément. Énormément. Je trouve que le boîtier de culasse, avec le jaspage et l'usure d'un autre côté, elle est devenue grise, la boîte de culasse. Je trouve que ça fait un type old assez plaisant. Voilà. Alors, je la regarderai des heures entières. Alors elle a un nœud ici, là. Il y a un nœud magnifique, très bien poli et tout. Non, c'est une belle carabine. Hein. Voilà. Voilà mes amis, ben je vous quitte sur ces belles images. À vous le studio, à vous Cognac J, mesdames et messieurs, bonsoir, c'était un commentaire de Léon Zitrone.